Kuulmas dáhte rájiste ovtastittem sierra álmugiid ja sierra kulturiid, monnam áigi ja tälä áigi čalme oaidnim vihttan. Čuolij ivvij áigi Anarjávrinst Barentsmerran olle kuávlust ealámaš stáhtai ráji. Arktelin kuávluin nurrii viáruid sehe Ruoššas cári ehte danska ja dáče kunegasai pyörrin. Pirra áigij bačvei lehililámaš cámmilij asaiduttem kuávlu. Ivvij mielte dáčelij, sömmilij ja rueššilij asaiduttii kuávlu ja pottii sámmilij ráňňán. Dalle ellimdileht liji erenomaš korrase. Ulmuj buoh vöimmivári monnii ânemustá cevciman. Uđđa ealáhtasah sajan piejii árbivuaválii sámmilij ellimdávi. Kuidđag buoh ânemustá dáválii ulmuj elliman váikuttii politihk. Ivve 1826, ko soppamuš Ruoša ja dáčakoskast Láhpi markkanij rájiin puálláčalluj, bačvei uálist šoddai álmugij ja stáhtaikoskasaš ráji. Buoh ânemustá gillájii sámmilii, ko ráji juovvii dán álmug ellimkuávluid kyövti uássán. 1900-lovu álggas davven gávnii stuorra malmadiettumiid. Válli joteláv Kirkkonjárga ja Kolosjuvvo ruvki ryövtihtii márhašitte uási ryövdist ja nikkelist, maid Európ dárbašii. Dáh suáđijoteman dergadis metálleh nanodii panssarivávnuj ja girdemašiinij runkoid. Daid metálliid dárbašii buoha. Dán áššist stuorra stáhtai intresse nuhostii nubiidis ja buohtii davás sehe jáválašvuođa ehte hiávu. Ivve 1944 čohčuv, ko suáhti davvekuávluin nuvvai, ennam kuávlu lajii giškum julme duáruin ja bommidusain. Kuulma ennam Sovjetliitto, dáča ja Suoma algii huksid uđđa ellin buárris leevist, ávhástellan luánduriggoduvoi kui nuut ennugo máhđuđaš. Álgavyövdi ňeiddii. Davven šoddan beesist lajii gojeldah jyhis sajeest máilmist. Čuođiid tuháhtiid goldaid vestii nuhamehttum virden jávrij ja juvvoi mield. Dasto ohcii Juhan huksejii čiččam čácivöimmi lagádassad. Dát dovvâttii čácialloduv molsašuddam. Návd algii Anarjávri ja bačvei dulvadem áigi. Metál ráhtulašvuođa kombinát suddaduv masune doimii olles piáhtoin čácivöimmi lagádasai álda. Davvekuávluh ellii jotelis ráhtulašvuođa lume áigi. Kuidđag bájháliid kuálástejeid ja ennam bargeid dát dovvâttii vaigatvuođaid. Dáča luándusuojálem áššidobdeh ovdan buohtii 1900-lovu lohpas projekt, mii oroi oskomehttum ohcii luándumehtsi vuáđđudem nuut, ehte ovtastihte luándusuojálem kuávluid, moh lää ráji sierra beeliin. Rolf Goldström eáhtä, et dallev ko ráji nubebelja oáhčui moonnađ, ain lajii dobdo, ehte dot ij láh máhđuđaš, Ko lam šoddam tääbin, tiehtim eté tot lii kieldum. Good morning, everybody. And the first speaker will be Anders Hamnes from the Norwegian Army Operation. Ihe 2008. Kulma stáhta Sierra Laha asahteme Sierralään sieluse, moh kyöskih luontosuojelman, sierra kulttuure ja kiela, joba tiijme äijki ja valuhte ieškohteu önnamist lää eresläläne. Ige maalli puahtän bäldil kosten. Europast ij lamaš ohtagin daggár luontomehtsii. Juuhahon iiv jyövvi, peits ovtastii mii. Ášši puahtää ain aldanii sierra uainuin, ij juv nuht. Juurda oroilemin pentta máhluhtem. Lašu luhostume suija eidu toht. Mii puohahlebt rääjist. Nubeben lii dáča, nubeben lii ruošša. Tobben čuadžuv ruošša upseer ja dáča upseer. Tiijme lii käävtsi täässä. Suoj tiervahtävä nubiidis ja ehtâu: Rääji lii äávus. Ja tot tuola ju lõi äávus. Luontomehtsii ohtsih paarkoh lää uallii ovtkeärdänii. Luontosuojalem ja tutkam, sehe killel luontomaalhašem ovtelem. Kuittah ieškohteu eednam lii puahtän mieldis jejas sierranas iešvuovviid. Pasvik Anar. Kulma eednam rääjiluontomehtsii ovtastit vihtta luontosuojalem kuavlu. Ruošša Pasvik luontomehtsii ja váhčir mehtsii kuavlu Suomast. Ja kulma kuavlu dáčast. Máta Pasvik álbmoklaš mehtsii, Máta Pasvik enalasuojalem kuavlu ja Pasvik luontomehtsii. Páhčvejlehi dáčast lii šoddan kuovžžatutkam kuavdáčin tavve Europast. Luontu ij tuubda ulmuirähtim raajiid. Kuovžžah rihkoh mielastis rääjinjuolgadusaid, ige kihhen mieleht taidvalah mätkiviisumiid. Dalle ko johteh Säggisraanga ja Rääjiäili čoola, kuovžžah kyelih ednu jyölkiluotaid ja sohksamiid. Kuovžžah joba pyöhteh kouvkii Säggisraanga ja fáhkkistoh läävun nubebel. And then they just go through it. Svanvikis tuäjmää pirra maailma tobtos DNA-laboratorio. Laboratorios piejjii johtoon Páhčvej Anar peätsäm kuavlu kuovžžanääli tutkamuš. Mange lää tutkam kuavlu viidänii. Tääl laboratorioin toimahteh uba tavve Europ kuavlust iskospittäid kuovžžain: pooška, sohksamiid, voora ja kolosiid. DNA-tutkamuš vievvast selvahteh ellei AV, purramušvääljju, taavtaid, hyölkivuolaid ja johtem kiäinuid. Hopefully, I have collected bear DNA here. And here we have four markers, and we have the genotype for each marker. Under here is another sample from a bear in Sweden. As you can see, from only four markers, we can see that these are samples from two different bears. DNA-laboratoriost lää tuuvdam suvllan 2000 tavve Europ lii kuovžža. Juoháčan lää adelam jejas tuuvdalduv. Paje Pasvik álbmoklaš mehtsii infokuavdääst puahtää vuarruvaikuhtus lääv čuovvul kuovžža puoh ellinmuddoid. Šaddo tiedälii muorrakárdinän lääm nuurran bajjel gulmačet šaddaš laajjat Euroop davvegoavluin. Tääpin viljalet muorjiid, oordaid, ruenäšaddoid, purtete ja ekologa läävd putes pyövtitasat máne šaddoönnämist njuolgist infogoavdá Raavö viessun. Árddalaš tiiliid vuahádum mučis guhká hervahtet dáčalii muorrakárdiniid. Piilola bálggis-nommasaš vándardemgeaidnu ovttastit bajjebaasmig álbmoklaš meetsi Dáčast ja váččir meetsigoavlu Suomast. Geaidnust vaidne aidnoaš lajasiid betsimeetsiid ja meerhaid meetsigoavlu ellein. Váččir lii ohta 200-st meetsigoavlust Suomast. Dot lii vuozudum suojalii enäduvvaid, sámi kultuur ja árbivuovváliid ealáhtasaid sehe luándu máŋga geavttim. Anarjávrin orrá čuozii juvvii ellimvyöimi ja addel ellim ovta juhan. Tällä puolen on Inarijärvi. Ja tuolta alkaa Paatsjoki. Dát lii Suoma nubben stuorrámus jávri. Anarjávrist lää 3038 suollut ja ovta suollust mainaste dovláid mainasiid. Dot lii Äijji. Sámmi lii basse suolui, mon geavtii uhredems aijjeen. Ivve 1873 englándilaš Arthur John Evans gávnai utsa guovdašmist Silba-čiŋa uási. Dast lää monnam ja 150 iheet, muhto ain suolui pyövtid arkeologáid oláhtasaid. Majemu arkeologá lii goaivvum boađusin tääpin gávnii elleid dávtiid ja Ruošša tsári Vasilij Šuiskij áigiš lántiid. Of course, I'm a researcher and I'm very serious and so on, but of course. Mun lám dotke. Tävá lávt ulmu hiás aarnu mystisiin áššiin, go sii balle, ete sii anáččii jollan. Guittag miinii täpáhtui goaivvumii áigi. Two Äijji places, other one situates between Inari and Ivalo. I found something and I thought first that it was something like lingonberry. Mun huomášin maidnii. Dot lei metáltiŋga, ja go mun valdin don giehtasan, te Äijji čiárggui ja algii gorra šuármu. Šuálái, mii golgam tälle vyölgil suollust. And the thunderstorm came just right away and we had to escape from the island. It was something that, when it started, or the first thunder, Suáittuh bottii ulmuin. Sii goijjadii, maiddun doppean gávnih, go nievd nievridii Äijjih immel miela. Äijji is angry. You can hear it because Äijji means old man or grandfather, but it also means god of thunder. Ivve 1944 Peätsäm nuortalašai Ássamgoavlu sirdui Sovjetliittohon. Ässeh golgii varril Anarjávri goavloid. Tääl nellimsiidda álda gávno Betsi metsi lää uksin muorragiirho, mii lii pasohtun riifon peätsämlažžan. Giirho hoavdajeje dávno hálda mainasta. Siiddaulmu išedii uksil giirho. Sii kevtii sullan 5000 talko tiimet kirho huksiman. Tan äigi kirhos vietti himmelpalvelusaid sehe evankellaš-luterilii ethe ortodoksalii vyövi mield. Suadis tuššadii vieho ednu sämmilii rakanasaid. Suadimaŋŋa Säämi Lihtu nommasaš servi eavtutii olgomuseo vuazudem. Museohovda Tarmo Jomppanen muštal: Mävsulumoseh uahpääsmem čuosahtusa, mii olgomuseos lää tah kyöhti 1800-lovvos lejje muorra täälu. Ovdil ton äigi sämmilih viettii enemusta nomad-ellim, mii nuvvai räji toppamiid. Jotte mii lamaš innig nuut riija ko ovdil. Ja sämmilih algii huksii takariid rakanasaid. These two old houses here. Tääbbin puahta uäinii sierralägäniid säämi kultuuran lohtasejje rakanasaid. Šiljos puahta uahpääsmui sämmilii ellinvuahan. Tääbbin lää savdsa ja puasui syöje, purramuš äiti. Joba pivdus rahtuseh lää huksejum nuut, ethe lää keavtän kirjalašvuođa, mii kuäskä historjan ja puaris sämmilii mainasiid. Bear trap. And you put here, there is kind of a stick, you put a piece of meat there, and when a bear comes and takes the meat, these logs goes down. Of course, you have to have more stones here, and this is just for safety, so that no nosy tourist won't go to the trap. Tan äigi olgomuseo kuavlust uarnejeh Elle Kove festival. Jyöhi ivve uzzaive maanust Elle Kove rähteh pirra maalm pyöhtih Elle Kuviidis anaran. Som en egen kanal. Säämi museoja paje Laapi luantokuavtäš siida ovdan puahta säämi kultur ja tavve luantu. Tääbbin lää čaidtusist äinoš lajalih tiŋka. Ovdamerkkan nuäidi rumbu, mii lii puoht ergadumos sämmilii oskoldeh-lii ärbivuahan lohtasejje tiŋka. Tääbbin lää meid sämmilii täälä elliman lohtasejje tiŋka. Vitlovihet tassaš nellimis pasa Jiŋŋameera luota mield Peätsämän tiimepelest. Tan äigi tah keäinulii äävustuše luddiid ja elleid. Räji luantumehtsi ruešilii uässän lii tuäistäčan, kuäh sii vaikat peessän. Luantumehtsi lii räjis tiellasist, mii lii vähtejum. Так, ребята, мы начинаем. Повернитесь, пожалуйста, Pasmig luandumehtsili spesiálišum päihälii ässei ja kuossii pirrastiádu oovdedna. Sånn er det. Sånn kan man gjøre det. Luandumehtsist huolahte muorai ištedemis, sehe čuovvuh luandu ealläm materiálráhtulašvuođa kombináht pirra ja dotke luudiid. Так, к корням, к корням. Rájistielas addel tietteid máhlulašvuođa dutkai luandu takariin kuavluin, kos ij lah ulmui toima. Tát dutkamušat lah áinnoaš lajasii. 1900-lovo álggas dáčča loddetiettii Hans Skånning álgahtii páhč vei levi luudiid dutkam. Sun luogittalai bajjel 100 loddeš laja ja kočodii dám saje luudiid paradiissan. Juuhalii iešaldnest luanduásahttem kuähtám saje. Dot li máŋgaiš lajai ellinpiirras, kost lodeh orosteh veallád varrim áigi ja pesseje. Hans Skånning huomášumii ánsus tah lah loddetiettein li máhlulašvuohta árvvuštallai luandu tile ja sierra loddeš lajai ovdánem suundiid bajjel 100 ivve kukkosii áigist. Вот совместная работа заповедника Пасвик, экологического центра, пограничников двух структур, полиции Норвегии. То есть, поэтому нам приятно, что вы можете нам оказать содействие в этом вопросе. Тогда я предлагаю, заповедник, экологический центр начнут свою работу, потому что уже пора. А мы будем со стороны наблюдать. Muaddi kerdi ivves páhč vei levistvuohta uäinii puáttevuođa málli máilm, kos buot lii ávus ja dievva luottamuš. Kessiv ja čohčuv loddetietteet dáčast ja ruošast rekinisteh čátsiluudiid jodeen riijja stáhtaidis koskast. Kyövti stáhta rájjialmmat lah sist iššen. Daggár dot lii Pasvik anár rájiluandumehtsii. Mii rastaldit gulmaeđnam rajiid, lii máilm rovdast gulma sierra eđnam ohtsaš kuavlu, kos lii ohtsaš luandu, tiettu ja ovttas bargo áigi.